Ema mai dehan imi lori ami-nia sultan, imi servisu lai liu. Ne'e sei la akontese, maun-alin sira. Tanba ha'u hatete ba ita-boot sira, imi to'o aeroportu ne'ebá, ema hasoru dehan, "What is this? Saida mak ida-ne'e?" Ida be fó mós labele esplika, ida be lori mós labele esplika. Tempu. Entaun, saida mak akontese, imi bele bá para fali iha kadeia ne'ebá. Ha'u hakarak hatete ba Lautém oan sira, ha'u-nia naran Sávio, ha'u mai husi aldeia Irara ne'ebé besik hela Kodim nia kotuk ne'ebá. Ha'u hakarak hatete, buat ne'ebé fó mai ha'u dehan atu ko'alia sobre relações internacionais. Mas baibain buat ne'e halo iha inglés. Agora ko'alia Fataluku, ha'u koko. Ha'u mai ho ha'u-nia kolega na'in-rua iha ne'e, sira diplomata hotu, iha ida tan ha'u la hatene ne'ebé, Júlio. Ida-ne'e ha'u-nia kolega Maukura, ida-ne'e ha'u-nia kolega Samuel, Samuel Iliomar oan ida. Ha'u-nia kolega Maukura ne'e nia sobrevivente 12 Novembru, nia feen ema Iliomar hotu. Ha'u atu hatete hanesan ne'e. PD, ha'u haree joven barak ne'ebé agora tuir sira. Atu dehan saida? Iha mundu ne'e sempre joven mak halo perubahan. Sira bolu the driver of change. Inglés dehan, ne'ebé dehan, change is coming and coming very soon. Atu dehan saida? Atu dehan katak tempu to'o ona Assanami ho kalohan ba ukun rai ida-ne'e. Assanami ho kalohan, ami uluk hamutuk iha estudante naran RENETIL. Ami enkuantu iha Java ne'ebá, halo kampaña kontra ita-nia inimigu. Husi ne'ebá, ha'u, ha'u-nia maluk balu, ami halai ba to'o Europa ne'ebá, kontinua kampaña, muda mundu nia hanoin sobre Timor to'o ita ukun rasik an. Ha'u bá para iha Londres ne'ebá, ha'u iha ne'ebá tinan 10 resin. Saida mak ami halo iha ne'ebá, ha'u hakarak hatete ba maluk sira. Enkuantu ha'u to'o Inglaterra, iha 1996, ha'u lori Iliomar oan rua bá hamutuk ho ha'u iha ne'ebá, Rasa oan ida, maluk ida husi Laga, nia naran Iris, nia ema PD, ha'u-nia kolega ema naran Timothy husi Asalain, Tutuala oan sira, ami lori bá hamutuk bá luta defende ita-nia rai Inglaterra ne'ebá. Enkuantu ha'u fila mai 2000, saida mak ha'u halo, ha'u haree ita-nia rai susar, baran mak no hela, ema hotu moris susar, entaun ami ajuda joven barak ba liur ne'ebá. Saida mak ami halo? Ami haruka sira bá aprende inglés, ami prepara sira-nia pasaporte portugés, ami lori sira ba Inglaterra. Lori ida, rua, tolu, ha'u hakarak hatete. Ami lori liur oan na'in-haat, liur agora kuaze 400 iha rai-liur ne'ebá. Irara oan kuaze 200. Lere-Loho oan kuaze 300, Lore oan entaun ita konta atu labele, entaun ita-nia Lospalos, imi agora haree uma barbarak ohin, territóriu tomak liuliu iha Lospalos laran. Ha'u atu hatete, ha'u rona ema barak kampaña hatete ba ita-boot sira, katak imi bele lori surat-tahan oan ida bá servisu ema nia rain. Ha'u hatete ba ita-boot sira, ha'u servisu iha Ministério dos Negócios Estrangeiros i buat ne'e labele akontese. I ha'u hakarak hatete ba ita-boot sira, atu haruka ema ida ba ema nia rai, primeiru ita halo akordu, nia naran agreement bilaterál. Ne'e dehan katak rai rua tenke konkorda malu, mak ita sei bele lori ema ba ema nia rai. La iha ema ida bele lori surat-tahan ida ba ema nia rai. Ne'e la'ós ita bá to'os. Mas Maibé, ha'u hakarak fila fali ba tópiku ne'ebé fó mai ha'u atu ko'alia sobre relações internacionais. Tanba saida mak relações internacionais importante? Ha'u haree partidu barak mai la ko'alia buat ida-ne'e. Tanba, imi lembra kuandu ita luta ba ita-nia rain, komunidade internasionál mak ajuda ita, ita bá ukun rasik an. Ita ka lori kilat duni ema sai husi ita-nia rain. Ne'e ita-boot sira tenke hatene ida-ne'e. Ida seluk, ita-nia país ne'e ki'ikoan ida. I ita hamutuk 193 países iha mundu ne'e. Atu dehan saida, ita labele moris mesak, ita tenke hamutuk ho rai-rai sira-ne'e. Entaun, saida mak ha'u-nia maluk sira, diplomata sira, ami halo iha rai-liur ne'ebá? Ida tolu ne'ebé ita halo iha ne'ebá. Ida, ba defende ita-nia rain. Rua, promove ita-nia rain. Tolu, proteje ita-nia rain. Iha inglés dehan, in the absence of war, diplomacy first. Diplomacy is the most important thing. Atu dehan saida? Dehan katak, enkuantu funu la iha, diplomata sira iha frontline defende ita-nia rain. Agora, saida ha'u-nia kolega sira halo? Iha Austrália, ita halo akordu Austrália sira, lori timoroan sira bá servisu iha Austrália. Ne'e tanba ita iha akordu. Ita mós iha akordu ho Koreia do Sul. Ne'ebé ita timoroan bele bá servisu iha rai rua ne'e. Rai rua ne'e de'it. Ha'u hakarak hatete ba ita-boot sira. Ha'u dala ruma rona, Lospalos oan sira, forma iha ne'ebá, halo pasaporte dehan atu bá servisu Germany. Ha'u hatete ba ita-boot sira. Ha'u hela iha Europa tinan 10. La iha akordu ho Jerman, ne'ebé ita-boot sira labele bá Jerman. Tanba orsida imi bá aeroportu ema kaer imi, sulen imi. Hanesan ita-nia maluk barak ne'ebé bá Portugal, bá toba fali iha estrada. Ha'u hatete ba ita-boot sira. Enkuantu ami uluk iha liur ne'ebá, lori ita-nia maluk bá liur, la iha ema ida toba estrada. Triste tebes, enkuantu ita-nia ema mai lohi malu, lori ita-nia ema bá toba fali estrada sira-ne'e. Agora, timoroan, Timor ne'ebé ki'ikoan oan ne'e, ita iha rejiaun. Rejiaun ida-ne'e inglés dehan volatile. Atu dehan saida? Dehan katak rejiaun ida-ne'e ne'e la aman. Tanba país boboot iha mundu ne'e sira iha interese. Sira-nia interese, inglés dehan rivals. Sira-ne'e kompete malu. Dala ruma sira mai dada ita tun sa'e. Entaun diplomata sira-nia servisu mak nusá? Mantein pozisaun ne'ebé ita-nia governu hatete. Zero enemy, friends with everybody. Ita-nia inimigu zero. Ita belun ho mundu tomak. Tanba saida? País boboot sira iha nia interese. Sira mai dada Timor bá iha ne'ebá, mai iha ne'e, dala ruma ita bele hetan susar tan. Ita-boot sira lembra, iha 1942, japonés mai ita-nia rain, Austrália mós mai ita-nia rain. Sira na'in-rua mai funu iha ne'e, la funu iha sira-nia rain. Ne'e atu dehan saida? Rai boboot sira dala ruma halo funu, nia la halo funu ninia rain, bá halo funu ema nia rain. Entaun, Timor-Leste iha pozisaun ida, ita sempre toma buat ida neutrál. Para ita labele monu ba situasaun ne'ebé ita-nia rai bele. Ita-boot sira haree, enkuantu ita funu ohin ha'u rona ita-nia maluk, maun veteranu 24 anos. Ita-boot sira lembra, enkuantu ita funu, militár estranjeiru la mai ajuda ita. Ohin loron, militár estranjeiru barak. Ne'ebé, ha'u atu hatete, sira mai treinu ita, ita servisu hamutuk, atu lori ita-nia rai ba oin. Agora, ha'u-nia kolega ida ne'e, nia sei ko'alia sobre multilaterál. Iha rejiaun ida-ne'e ha'u hakarak hatete. Ita país boboot sira, ne'e sira iha interese barak. Maibé ita labele monu ba sira-nia interese. Ne'e mak ha'u hakarak hatete. Diplomata sira-nia servisu mak ba defende ita-nia rain, promove ita-nia rain, i proteje ita-nia rain. Proteje saida? Por ezemplu, enkuantu ita-boot sira sidadaun sira bá iha liur, iha problema iha liur, problema iha liur, diplomata sira fó ba ita-boot sira. Ne'e mak ita bolu protesaun ba konsulár sira. Agora, ha'u hakarak hatutan tan ba sobre ita-boot sira joven ne'ebé barak iha ne'e. Ha'u-nia hanoin ho PD, ha'u espera joven sira, ita bele iha oportunidade ne'ebé di'ak liu ba futuru. Tanba saida, iha buat tolu ne'ebé joven sira, ita hotu bele servisu hamutuk halo. Ida, ita-boot sira enkuantu ba rai-liur, iha buat tolu, ida ita ba turista, ne'ebé ba haree ema nia rain. Ida seluk, ita ba eskola, ita ba treinu, kapasita ita-nia an, ita bele servisu iha ne'ebá, ou mai servisu ita-nia rain, atu lori ita-nia rain ba oin. Ida seluk, ema barak mai hatete, dehan imi vota sira karik, sira sei buka servisu ba ita-boot sira. Ha'u hakarak hatete ba ita-boot sira. Iha mundu ne'e, Timor, inklui Timor ne'e, só diplomata sira ho negósiu estranjeiru mak bele halo negosiasaun, bele halo agreement, la'ós ema hotu-hotu, nein partidu. Só diplomata sira mak halo servisu ida-ne'e, Ministério dos Negócios Estrangeiros. Ha'u hakarak hatete ne'e, mudah-mudahan Ministériu Negósiu Estranjeiru tuir ba iha ne'ebá, maluk ruma ne'ebé ita koñese ona, para lori ita-nia rai ba oin. Ha'u lakohi ko'alia ba naruk liután, tanba ha'u-nia maluk na'in-rua hamriik hela. Ha'u husik ha'u-nia kolega Maukura ko'alia sasán ne'ebé sira bolu multilaterál ne'ebé iha Nasoins Unidas ne'ebá. Obrigadu barak, ha'u-nia hako'ak ba ita-boot sira, ha'u apelu ba ita-nia joven sira. Mai ita hamutuk vota ba PD. Ha'u hatete ba ita-boot sira, ha'u mai Timor iha 2000, ha'u nunka sa'e palku, ha'u nunka hakarak halo kampaña. Maibé, enkuantu ha'u haree situasaun agora, tempu to'o ona, ami mai tein ko'alia sasán ne'ebé loos. Tanba se lae, maun-alin sira ne'ebé iha ne'e, dook husi kapitál, ema mai ko'alia Mangame, imi tuir, imi bá susar iha rai-liur ne'ebá. I ha'u pesoalmente lakohi haree ida-ne'e. I ha'u hatete ba ha'u-nia alin sira, ita-boot sira ke hakarak bá eskola rai-liur karik, bá aprende inglés, aprende xinés, aprende Korea, aprende japonés. Atu servisu rai-liur mós hanesan. Hakarak bá Austrália, aprende inglés. Hakarak bá Inglaterra, aprende inglés. La'ós ema mai dehan imi lori ami-nia surat-tahan, imi servisu rai-liur. Ne'e sei la akontese, maun-alin sira. Tanba ha'u hatete ba ita-boot sira, imi to'o aeroportu ne'ebá, ema suru dehan, "What is this?" Saida mak ida-ne'e? Ida be fó mós labele esplika, ita-boot be lori mós labele esplika. Tempu. Entaun, saida mak akontese, imi bele bá para fali iha kadeia ne'ebá. Ha'u hanoin obrigadu barak.